Hello Harja agus faltí chalí rove go Féasta na Bealtaine an cheolchoirm de chuid na cultúlanne bia ar lína. Is mis a cuimhní hahal agus tá intasasta a bheith live an seo an ort. Cé go muid scartha is cinnte go jiglín a bhéle chéile go foiil. Desilgin goilsibh go maith agus goilsibh slán saoilte san amlahar, agus goilsibh dúil le ihe síimsiarta den chead scoil, le cud den na ceoltarí agus aránithe is fearr sa tírógin. Is cinnte go muid marsin fríd am inte éiginse agus imní a folahar, a haar geol iad ar gomrádithe na hagarachtaí trasna arnealathe an fphobal na Gaeilge agus na Halín ar nóst ar scathahéile agus de Duncairn a teigibir ar lasa an fphobal agus ar geoltarí ar aon. Ba hat a teirte a bhélar in na níl ein chead le de bhí na Bealtaine, nar dhéanamid cealú ar an as, ar an neidir agus ar an tarthulacht. Déanamid álaí anocht a haar bhalla éagsúil agus muid a lig ag fanart is tí. Títar dún ghfuil Féasta agus tarthulacht ionta cruíarta i mhaoin sin i measc na bubal, in aion nó beidir margheall ar an tréimhse éiginte seo. Is cinnte gur am ionta dúchlanna é seo de aithne, a go háirithe dar geoltarí agus alaintóirí. Margheall ghfuil giganna, cheolchoirmathe agus seisiún ceol chuthar achló nóir ceall fud fad na crunne. Tá sé ionta teirte dúine sa Chultúlan go méarmuid taceart na halaintóirí seo, agus go gurmuid síimseart ar fáil den fphobal. Mar sin is féidir síntús a thuirt fríd an nasc PayPal a bheits ceangailt le seo agus bí cinnte go raithí an targad na lig i dá na halaintóirí agus na geoltarí a tá comhoibriúlinn i lethar na huaire. Is cinnte ghfuil an pobal ceol ag ardú manama i lethar na huaire le séir heismitis ceol sacu, agus be álaí fíor nocht ar Féasta na Bealtaine nó be réimse de cheoltarí ó fudfad na tíre agus níos fuide i ggéin ó gin díomh a nocht, leis na mré a laraníní ag teacht le téime na Bealtaine. Mar sinnde gan na heilehuile bí cinnte ghfuil deathar leabhagah agus go na tinte Bealtaine lásta go saoilte lebardul agus bunigí sult as Féasta na Bealtaine. Ná bu leis go oribh teachtarcht a cheolaí thuginn agus an nasc seo a rint leabhar gairde. Hon tús a chur le cheolchoirm na hithe in nocht seo Ciara McCrickard agus Stephen Rooney le chóireann a tá ionta áirithe sé sin de Bealtaine song. Díríomh a chair de géal, Cé mar taiisih is me sé Ciara McCrickard agus seo Stephen Rooney, agus tá muid goil coppla óran a dhéanú díomh a nacht. Sin cíceann atá me goil a dhéanú na The Bealtaine song, a tá tafta agam ar an album ura atá am agam darbainin méid na mór tuair. Is óran neamh choitianta den óran choitianta thugam mar haon an saoirú linn a chum éithnaí na hain an spervan an tún den beagán seo. So tá sé agam go mhaí sib soltas. Seo é The Bealtaine song.
Gan gwachus na henli shenyen the pleasure is marine and sun. Tásúilginn go bhain sult as Féasta na Bealtaine a chuirde chur Ciara McCrickard agus Stephen Rooney tús leis an cheolchoirm nocht le the Bealtaine song agus dtíann sin thuilmid set tune ó Rita Campbell ó Alban agus Jamie Murchu Burt Sar February. Inis ar réilinn go gcídóir at gúil Emily Irisce le lugan den óran galanta a bhuire sa rí.
Canis came Paula, we could gions, now all it's a pentagon, bonny good job. Te bonny the sam, good fashion, la ring, you graving your heavens, move on to gun jar, and van is very slum, she's very use French, that wasn't she lumber for the deal. Should I want it go fall?
Sti tu mai 생각했냐 Mishagistasa Jana Yorastor Istumograya Anche Kagunion Bin agah Deirdre Galway agus Conor Lamb le set Rialan Dún agus in dhé sin an toraní omrate is spil first the coscún Gorania Holland. In éonart leis an gitarí Éimean Macal Holland as Conde Huron. Tá muid inta buia as ceol sacu Féasta na Bealtaine in Nort. Nis an chead fisa eile tá se galanta fad nó for an seanachí agus scéalaí eithrin ní galthir as Conde Hunanál spragu chun písa nua a scrú fa haile na Bealtaine. Seo agah an chead leo den fisa inta sin. Díomh a cháirde go raibh banachtaí na Bealtaine ormh le go léir tá luthúrán a bheith libh an nacht agus léimeisteacht as an leor seo muscail a dhéirithe atá bunaithe scéal chaile na Bealtaine agus ar na háthraithe a ag áirí le drúacht na Maidine. Céilearú agus camórú. Thóg an geiria na sála léhí agus Jimmy le páirtín fadíile go héitrim aganta éire grí cheol sí léhí na séidean sí. Ag buint bog cheol am has pártaí ag buint sún cheol am has bogi. Bhí tarim in a crú ple sonrú fud na dúiche í ag prabadaí háilte méiche na túiche phrídean domasa phrídean ábhar iste sa chuoine thar an chlábar. Honraí sí páistí a muoich faoi chodar ag dul wathag go bathag go mhór a bhúdar le na mataí faoi na hataí le na néig a dríon. Thug siad go dingúilte
in a muin, le babogi na Bealtaine, babogi baniha na Bealtaine, bashka in a machlin go docht dangen. Bani and Geria difa, at niake shinchin Bani she go giaga, bani she go riaga, bani she go shiaga. At niaka she'd Eran Bealtaine, Eran Bealtaine, Eran Bealtaine wee. On a kid, chancha magina, drillyogi jayule. Honig mraig bwilu konyoiga, go rishama, go ray, tar hayam, jerry and glee, and new lana Bealtaine bwee. Be anam na kali, go ri vaha and chi. Kasu na sugain trihur a tuhal, like dull pui na grenya, vegal na Bealtaine ag na mra menya. Haring she'd vreed and druach did, rev and chleichliha, hon eid hen a chosinch, agus tari a siria. Tar hayam, tar jayu hayamsa. Chaich and Geria drohul na mra a fi ag moistru, ni veil taravar bitran nona, lena slustru. Chisul orhu ananas, agus rin driu gaia, go magul, go skegul, gan niahas gan naya. Honig jula far, a hyun fui go lanusa, chichan Geria su there, go teshgana somasa. Hanig she ad, le bogfog, le sgrad skjónul aschi, muhu na dartans na podwonas na chali, shims na Bealtaine. Yanit and Geria magin ruadi. Tar hayam, view jayu ayamsa. Honig na fidlery, na dromedary, na peabery, quiche, ag scarchi, ag tubber gorch, jumasi, ag eri a hacht, anja rúne guricha, ó na slicha, ó na dricha, a war san ir iska. Kalin, kroga, kalama, ag júl lennev go maithru manala, crackla mra uigni ag bagalch céla, clunne is cúrmi. Húb agus wag trí a dheria, war cefni na cali in a haina. War na madi ebra ag tafan, na kitch ag cronan, bi ugla a chraken ahan donan. Abi shisha cosanta Mariaria an lá seo a bháin, one stadas agus gradam lehi, inniu a bháin, hiú lehi, an Bealtaine, an Bealtaine, wee. Garamaige, san. Bhín ethnan ní ghealachar ag léo as a lower úr muscail a dhéirthe dói fad. Leis a fanart leis an téma conla seo óran eladíh, óran cluite an bachelor gur screw Sean Ban McGreene a cheol ag cíbhe ceol ní chahal. Can man nisfer manine, gus chaime sil gandoi, hiúlin na man san mís mo halúri sala, Vina sarila sa patiap, marches sa gol, ani warma bandu hena rio mohras moila brong, Nel panna kom sil kanna kom sil faris ogum duein, Nel fin rora tila gam na gremlara movel, Sa warna me shivi amma nar fosna vi mog, Venanish mohi kasana chosh mohi new hein gol kyol.
Bhí magan dacha dosas, bhí ma críomhil le golcheáil, bhí ma halíonn dagus a rís, bhí ma súca dí an náil, bhí ma súca granbhar taring dag sní meistúliom mara, Jong calín da gaichi ní chaléna de chilom min ra, Ra hecú chas a tarís na leicha fad a bra, ó ájin gotra nó na fan na cladí vín na sná. Lein sir go somas a chur lein a chosna tra, Bhí na gista leis na fuise gís nar bhd a lom ó le. Níl banna gams na canna gams na faris agam duin, Níl leafin rud a tíla gam na gremla haram ó vel, Sa waran am is bhí am a jan ar fás na bhí mag, Fen an is mahi gus sanna chos mo hinuin golcheáil. A wachalína garad tamatart cóirli dífa machrí, Na gogi leis a draulis mar mis a dús mo híl, A posa gí na calini, Jan faris becti féin, Na bigi flag a fórfan falúris, mar misin jarún lei. Níl banna gams, níl canna gams, níl faris agam duin, Níl leafin rud a tíla gam na gremla charam ó vel, Sa waran am is bhí am a jan ar fós na a bhí mag, Fen an is mahi gus sanna chos mo hinuin golcheáil. A nish tanní se teispins ar má han crawi manwar, Da ma glitch a grabbi catches meig taring sher an way, Bí ma miaru ar má fagi, Janu aira hisco croi, Is a rin a glor a gillijar le trokrar a manwes, Níl banna gams, níl canna gams, níl faris agam duin, Níl leafin rud a tíla gam na gremla haram ó vel, Sa waran am is bhí am a jan ar fás na a bhí mag, Fen an is mahi gus sanna chos mo hinuin golcheáil. Hallo harde agus fáilte go róbhaiste, Tá sulas agam sa ghfuil se baint soltas na ihe nárt agus banachtaí na Bealtaine ar a bhfuil go léir, Bhaile am sa blias ort an cultúrlan fan i cistúr arm a bheith páirtas na ihe seo. Agus tá mis go le háisead leis an tuaran an bon an bui. Hope me se seo we chuid ceol pádracíniu hulahain agus ó leor head an Ulster. Agus seo war an mór de chuid arial legan arial dan bon an bui. So, bainnig í soltas, tá sus mo gwyl se bain soltas na hilig. Ha, bon an bui, se Da crau a xinte niste grin Hanas babi adi waldi adak adalui hu hul de ken Es masel om hen ashgras netri tu ved oli nakalom snajarn tu dina dali shitir navar lat fi no eskepol Temayan sa chen Nyalarayan Najiri alan dan terblai tu Mohar jakren Kanet kanren Nanyan shati no fas kudu Do veling ben visig she wart gren as batel on the hora karen
together, like married on word tonight. Ni he warning we tema gigni an lon an kirsha nan har glass an bonan we having land angry gur castlum hene no sasana Veo chico shiri golnaji Ester tar kami marandoshin shao Anyon nyora wina likin shis his go win westan tar cheolchoirm storar stadu dan all nana megan show shall begar ashadurch mali karar se shibrek kar fada anti lanjo An mekin chevin a fui banrei a huai ane gantar darba sa horse ni clef flogi marmel na hawing shiva marina Bin Diane Cannon leis an óran an bonan buí, agus tá muidirine sa Holtland ionta go job buíoch as ahanrod atá Diane a déanú dúine a lethar na huaire, nó tá sí taiasc óran ahanana le seachtain ar airneall na nág ar líne, mar sin bhí cinnte súil a honneil ar na man húisiilta don na físeán sin. Nes is cinnte ggóilneart samplaí den chúgúilart agus den seaasú pobl am mhaon sin. A grúpa bháin atá ionta gar dúine an seo sa Holtland am firste ná ar scach a chéile, agus seo físeán filiarta a bháin lofa. Tá sé ráite hana féin agus fiú an cura gifne. Nuair a héan tú amach agus fecinn tú na parcan na soccer follow, na parcan na common luchlas gael follow, agus na parcan na sugartha ar fad follow. Na habar tá cuma dhearú an dóin ar hí seo. Tá tú ag feicil riamh an rá. Tá tú ag feicil an sa spás dúilteach sin. Neart ar ngéin da chéile. Dar deismóirí móra, dar deismóirí. Dar nearthratha agus dearfratha im dhíon legaithe. Agus donna daoine siúd nach gasí muid orthu híthe. Cailfar postanna, dúar seo, cailfar grúanna, agus cailfar daoine. Is fiú bumaite a ghlacaí mar sin de, agus tú muí ar siúlóid, ar do bhealach ag an chopa. Agus tú ag arc ar an nuacht go fiú. Le harc ar an olúis, ach John Aontas ar an gra ar fad at the timpóirín. Leig dó dul a bhéimart, agus leig dó tú a chothú. Mar, ní deireadh an dóin é seo. Sé an dúlú fartiach dóinde is suntasaí do wachamid riú. Fánaigh suála
Bannaí sábailte agus tuairgí aire a chairde. So I'm going to like sábailte, seo orm bog Dave, hope you're all keeping safe. It's time before swerken weirder on me now. Als God gets down, they don't let your life in the streets come here still. Wish we should harder and walk on me, rock you so landing. The evig land, last we go, is from our legendary. Casual guma, in Strickland on the sun, Each we measure out the roads that are birth fast up in its stream. Don't make the sheer, be more real, on one hand now anymore. Come it's round for Sham, Sham now. Slam for ring now, the foundation and smile. It's the yard of that, and now believe in God. Gosh, my creator, got falls, got me, got punished to bones home. I've gone the moon, I'm lurched down the shed, and glass door. Jean Saudi Vi kjolpen mina Gå harder an vi må rise gleni La luhaie skrev Agus meier movala Gå Hannig me an buet mor ger unna dom Vi me me hasu med det bimne skale Golle se kvinju måle tre Is tuvrish mori När det durte selomse Na bella O det tu meg mjoru Ga ie gusle Arna leihe A haimuch more
is bei me se ma hin go shiri a gui go me ma jelachele kan skaru de bre is ganyeni much koni a mola tre go me ma jelachele kan skaru de bre is ganyeni much koni a mola tre. Rint óran galanta an sin a chuide imil na tre le Emily Urisca caramór thuid na cultúlainne, agus ribh sin lugan den óran chluite glantín glasci dúr le Mairead Ford agus Brendan Nipper Quinn, sampla ionta den chruiart atá blethú i lethar na hura nó nachdig le ceoltarí teach le chéile sa féidir chéal. Leis te silginn go sibh bunt sult as Féasta na Bealtaine, ná den dearmid go muid a bailú síntus fríd an nasc PayPal má tá le sparalogah agus raithise sin ar fad i drá na nálaíontóirí tá muid ionta buíoch as taceart sugah agus bígí cinse teachtar de egal faoin an seo nó an nasc seo a rint le cairde sugah. Leis tá seáid agin díomh ón leanún cheolmhar agus chluite Zoe Conway agus John McIntyre. Bunaigh sult. Díobh a chairde agus tásúla an go bhfuil sib go maiid. Bhhailling rud éigean a dhéanú ar son an cultúrlan in Belfast. Ceolmhar muideoir na chum dúchas na híide, chéad uachtar na héireann. Cuireann muid an ceolmhar seo gúirt ban nua. There's
anseo agus craig nómhaid le gáfísa, Desert Storm agus Rounding Mullen Hedge. Go dé siad sláán agus gur míle mar as isteach. 1, 2, 3, 4. Coinníad a halaí a anam lum, cogal thugad gach táin rud, is ná bí mar gilligan cathair. Ina dhéana garad ná an dit. Minic i arcais le ran tra ar carrig leach go thuigneach. Mar a bhuair ealailún tin, ní bhuair go ina héagmis. Níor thugais ar a récht goratha, capaín an tunas ar a ceann, a chuirigh cránna cosanta go tean thar a cléamháin clár. Cránna cailte a chuirigh thart, tlú ar nós do ceann, báil éirí de athair taobhla is spur sa tinne híos. Lé ar do cránna forteil ag gonne máhar is tíre, cogal aithne de aislíne, scarí leathaí is ag dit.
posen go, bin a leni sala, bin a gulin yedens, bin a versatala, hi for the Kyliak one, and niece and nuns and Andy. Hi for the cool and done, I'm sure she got her fancy. Posy meshin goes, posing go a mesha. Ni mesha leni sian the chain and upper, hi for the Kyliak one, and niece and nuns and Andy. Hi for the cool and done, I'm sure she got her fancy. Nina posen Gracie, gilling la her liopa. Vina hulin narjas ras la cosan nocta, hi for the Kyliak one, and niece and nuns and Andy. Hi for the cool and done, I'm sure she got her fancy. Posy mission Gracie's posing Gracie mesha. Yanni shim of rogas bishir ordu ogum, hi for the Kyliak one, and niece and nuns and Andy. Hi for the cool and done, I'm sure she got her fancy. Nina posen taller, being chick strachel body, being chamwies and nie golden rapperella, hi for the Kyliak one, and niece and nuns and Andy. Hi for the cool and done, I'm sure she got her fancy. Posy mesh and taillers, posing taller mesha. Yanni shim o clocus, fishy race and nashin. Hi for the Kyliak one, and niece and nuns and Andy. Hi for the cool and done, I'm sure she got her fancy. Nina posen feeder, being chicky or aspa. Ga hails a Gracie's breastless screaming skillet. Hi for the Kyliak one, and niece and nuns and Andy. Hi for the cool and done, I'm sure she got her fancy. Posy mesh and feeders, potting feeder mesha. Nurarahi me on a wargi bear and caucus ribbing. Hi for the Kyliak one, and niece and nuns and Andy. Hi for the cool and done, I'm sure she got her fancy. Sin agah an cool and done, agus muidin seo ag Loch Ross a Grispa Glennon, Ardba Haas, agus sin oran ó Cantor Díraach seo tá lagan amhain amar an fós a bhí bailithe ag bandar bhainnean Bridget Herty, nó Maceón a bhí orthaí solar fósí agus ba as Loch Ross dé, so tá nasc sin an, agus tá nasc leis an céad ceanella, maidin ór, mar luíonn an oran seo Clanny Néal, is Callínóg de Clanny Néal me a déir sé agus Darnoi bhí nasc léidir ag na géal móra sin leis an cod seo an tír, bhí coppla caislan acu an Ardba Haas. Ach bhí ateachú mu ar an Ilan an sin, a lár Loch Ross agus is tíar an Ilan sin ar flannail siad iríamach siad ag deigad a héan. So, ní winnin sin leis géal an óran, but tá nasc sin Ilan. Maginower emortial go fiol ke casero darum ma storm free. Via gruaki maro sagaris bavinya glorna kyolna she. Oh, lag me malo where a brolop royal is dear my poiking her storm cree. She dirty stoppes na strike mo cloaka Neil fist mon ocean ag far her be. Vi ma ihe Tivesti del bridges smashing chassis le storm cree le galley brega slimini mora shears the road Gurcule malami es Callino me de Clanny August for my corlia gan ve molly Horshin on a wall me gan do mo bosu snarwing timor ervogan keys Akshom laudich now el ma posta is buhalog me hon gan the free Smar head to liomsa mortial go fiol go we to almost Mario Vanti
Corin hai cran calbor den nashin galde. O hattes cloca is fun bui. Shell your foskelche. Lan finis porters the willow dolately. O lan mahar Nies rodi gan snaiha brogery is a gruig ligi. The entire posta Lena pogas gedi no like you malami. The punchog is brandy gol heart van piempel. Marolan sauna gol heart ward. Nur chari and dram. We in Kalyak dausa is a gorok lauchel chail she bro. O ren you labi halibana hai mohegar agus Micheli. Woolman boxa Aruis ogis ogogis ha Jim go fiohel nagadramanti. O hog melum me go bruak nabonya. Is hog ma moja go bosini. Hog me ferindi Boreala or boigus woolman bohar lamastor san he. Shinwell Gurmaigov Ta and Dower and Chin file anseo orielart.com a wehis le podrigi Mulehan current stuff shin file doing fad August fanigi slan sawalcha August Gaelach. Pís a filiirta cuirta an sin le Martin ó Díarna ahris ag siomh níomhrádaí dalta sa bhanscoil áitiúil Coláiste Fursta agus an sin óráníart galanta a bhí le bhlaithín bhecana as cantar orla. Inis tá réad ford arás agus an uair seo tá set rialana ag í dúin. Okay, so Timothy Golarela or Anella Darvanium, the maid on the Mourne shore.
still looking for my equal, but that I never have found. I never had one I could call my own, till I came to the moor and shore, and it's there I met this charming maid, and she has my heart in store. Well, the first place that I met my love, it was on the Kilkee strand. I stepped up onto her, and I gave to her my hand. I put my arms around her waist, and I gave her kisses 3, and I said, my pretty Mongoose, would you come with me? For to pass the road with young man, I am a year too young, and besides that all you London lads have a false and flattering tongue. But the eventide was drawing down, and she could no longer stand, and she fell into my arms on the banks of the But when she came on to herself, and she saw what she had done, she wrung her hands and tore her hair, saying, I'm forever undone. Will you marry me, my Lurgan lad, as you promised me before? And my father will divide his land on the banks of the moor shore. I will tell you as you told me, I am a year too young, and besides that all you Morgans have a false and flattering tongue. But if I should live to come of age, my vow I will make stand, and I'll marry you, my Moon girl, on the banks of the moor strand. Shanamahik Vanyaki Mahi Eik Shir Harma Khalata in Udu Mishamal Duglana Lekim Ashtahu Ganyan Nimwich Tam Mahul Sukri Kriyas Achach Kadayam Shagach
mar a garin hu fama húna Scomio púdar du a scílúlin go tú Scaméidir gan anna ché ar blúchu Dáwyn sin an empire nín an cafjin longish nín hele den dari al chorshe Ban an orld bui a chrai go jo moch shri Span agus vila boli Ino ganirla agus brickle ag chacht van my la posu Mraja san down ag van a clem around Shimol du a glana fossin Tabwa gomersliaus níl den bin anye ach tam a machri kuljafa Stasholu siar in sanachamin drial is an nair a wala tranona Follow hin sas de nivin ach mal du le du sa hoiga ach nar a chrin is a tlat ní vín ar hí tlacht mar a bís ar na salagi aga Asú dem a haus gan dain ar ach skrai na hiam wir hiu an lor Sna crin an rad a vach na rani si an yahad e jas is a dus an oer Van gwenyen a lores leshen ar cholín o'r hiwn a mwnu a sé tí wel rud na var a daig sin ar lahar is skílim wed arm alachdi liofa Fáilte over ríist Tá sulas an ggóil buint soltas na níhe Tá mis go le leans na réid tam seo le seoltaí gala Seo cin scríú Francí Múni a tam a bhín gamra a gal an seoing a dór agus stoie dói betir bhfuil cadhóra gon mó fuil le her na siúlim scoil mai gardi le giléir haar sela non go anine adi hiú a le cuidir a be miidir heile a ríist agus tá se crenú máid cardi ceáil máid cardi lig Tá se cinneal wigne bhein seo a ceáil le tain a le cuidir ní bhéh seád go miidir rás le heile a buinnig géobh se soltas san níhe agus mu dúirt mar raheh banachtaí na Bealtaine ar a bhilig Seo seoltaí gala Tóca mid seolta go hála sean bhí seolta gala is céad mid gotas ní féna mid bhí ag seolú haar farig an non Siar a
again. Gan lean, gan warig, is scared meid God is ní fed meid gui, ag siolú har farig an Fag mig slán ag ar gardas ar wheel, car defeated, agus slán agus banart le bueru an til, smudig siolú har farig an Siar again, a wad again, gan lean, gan warig, agus slán agus banart le bueru an til, smudig siolú har farig an Tána mid a rana sin a gemar de cor, ran spenne, sen siar scialtan ar anseo go foil, smudig siolú har farig an Siar again, a wad again, gan lean, gan warig, sen siar scialtan ar anseo go foil, smudig siolú har farig an Even an silvig siolú go sir, sil is ifne, ar megad an waras ar gulish an tir, smudig siolú har farig an Siar again, a wad again, gan lean, gan warig, ar megad an waras ar gulish an tir, smudig siolú har farig an Siar again, a wad again, gan lean, gan warig, ar megad an waras ar gulish an tir, smudig siolú har farig an Rint písaí ceol iontaithe an sin a chuirde ar dús ó Mairead Ford an sin Ciara McCrickard agus Stephen Rooney, Cíomh ceol ní cheathail agus ar Jerry Diane Cannon. D'fhilginn go sibh ban sult as cheolchoirm na híthe North agus muid déanú ceilú ar éile na Bealtaine. Bhí cinnte tactar de eagal faoine sin seo ar YouTube nó Facebook agus an nasc a rint le ceirde agah. Nis tá muid bog na tacaí heag Jerry éasta na Bealtaine den ihe in North a chun dlíhhuií a chur ar chuirsaí ceol in North seo Grania Holland agus in éonart leihí tá Ainsley Hamill, Teresa Horgan agus Eamon McElhollam. Seo thugah Puirt. Can you make me slap the stir? Can you make me slap the stir? Can you make me slap the stir? It's screaming like a woman. Can you make me slap the stir? Can you make me slap the stir? Can you make me slap the stir? It's screaming like a صباحا يتنا وخصباح اسكتني ما خرقوانو نوخ صباحا يتنا وخصباحا يتنا وخصباح اسكتني ما خرقوانو
bani mingur galila ralir mingur cantalirila bani kumai galila ralir mingur cantalirila bani mingur galila ralir mingur cantalirila bani kumai galila ralir Mishe castillos, mishe cascados, mishe galila ralir mishe cascados, mina bani kumai galila ralir mishe castillos, mishe cascados, mishe galila ralir mishe cascados, bani mingur cantalirila bani mingur galila ralir mingur cantalirila bani kumai galila ralir mingur cantalirila mingur galila ralir mingur cantalirila bani kumai galila ralir mishe castillos, mishe cascados, mishe galila ralir mishe cascados, mina bani kumai galila ralir mishe castillos, mishe cascados, mishe galila ralir mishe cascados, mina bani kumai galila ralir Agus sinna go bheith a chuirde ar muhís libh as bhar goidearta de éiste na Bealtaine Nort, Tásúilginn an gurhaint sult as an cheol agus as an iliart a nocht, agus ar muhís leis na ceoltóirí óránaithe agus alantúirí ar fád a bhí linn. Ná déna go dearmid ggóil an nasc PayPal go fáil beo mas maithlibh sintús a thuirt, agus bhí cinnte go raithí sin i dteán na halantúirí agus na tógraí éagsla a tar bonaginn a lethar na huaire. Tá cultúlan macadam ó fíoch ag súil le bheith srúthú beo an cheolchoirm eile ar an 9 de bhí bhíthimh chun ceilú a dhéanú ar Ghrian Stad an Tuirí. Bhí cinnte súil chuneal ar na manthúisialta idir seo go sin nó beidh neart i tite má. Bhailinn ar muhas a ghfuil in ar muinechóirí atá takeúlinn ar richanáma ar bríomhhuiinechóir cóirle alíonn thuisgurt éireann, fors na Gaeilge, rinnean phobal agus cóirle bhil firste. Ar muhas lofa siúd agus libse sa bhála atá takeúlinne agus leis na halíonntóirí seo ar richanáma. Agus sinna go bheith de éiste na Bealtaine, tógaí airad a chéile, bígí sláán agus iha bhaid.